sajani poito khlainirok sing kwbangma lama tuino kaitono suriwi mano tei khulungwi mano. Tinini o video ongkha Kristo ajai katal ongjarokni bagwi bahaike kaitono surinai bahaike chengnai ning kaitono joto jorao joto thayono suriwi mano phalike sing bahaike kaitono surilainai nailaiano puila ning kaitono nakarma sannai tamni hinba sing somsok gonangse sing saimantei saimaniatei kwbangma sayarok khlaijagui paimano kaitor singno nakarnai tamni hinba bokok rijak tongo sijak tongo kaisa jon berem tangsani batang tangchuku phiaba sing kaitoni thani sini somsorokno gosike bokok narigui soikhe nainai hake bo sini somsorokno nakarnai phia sing bebak samung hamya khlaimano susanai sing jepro khabai khokbai kaiton thanio nakarsano kaitor apro sini bakhano sanai nainai nisao sing soide na soiya sing soi ke kaiton thani nakar sano henke kaitor sini joto somsorokno susawi ribainai nisao sing khanangai se soi ke se kaiton thani nakar sana nangnai aboni yagulo tam khlane himale ning kaitono lobnani nangnai bosingno asik hamjak mani bagui nakar mani bagui jotto sini boskango tiar khlairi mani bagui bono lobnani nangnai boni samung kahamrokni bagui onno khayung hayung naithoke snamani bagui sing bono malobnai tamni hinba kaitorongkha lobjanani juggo rumbija berem tangsibani botang sisa hai hinibo sawo o buini borok norok bebak no subraino lobdi o bebak hani borok bono lobdi sing kaitono ma lobnai sini alobmani abono kaiton thanio satrai motom hai barok jaknai number 3 aboni yagulo kaitono hambai rinani nangnai bonono snammani bagui kathang tonimani bagui trini salni bagui bono hambai mari thai nini somsokno nakarmani bagui hambai rinani nangnai kaisa thisiloniki berem tangba botang sisar bebagono hambai ridi Kristo Jisu bai tongoi norok omhai kheno ongthong hinui kaitor musungjago kaitono sing joto jagano hambai marinai trini sini je poristiti ni bagibo kaitono sing hambai mari thai aboni yagulo nini sakni bagui surinani nangnai kaitor ningbai angtebo ganao tongnani musungo nono saimanani musungo poito raknani musungo nini kokthai bujinani elem ridi hinui surinani nangnai nini personal problem tongkhe kaitono sadi kaitor musuma tongkhe abo ongnai nini kwbangma personal huijak somsok tongoi mano ningabono yak karnani chaitokha haipano yak kari manya ongoi tongoi mano ning kaitono share khlaidi kaitoni thanibo sandi aroni yakni yokna musungo hinui kaito nono aroni yakni phiyoknani bo phan tongo lukbijab berem sisa batang tangsuku aboni bagino norokno ang okok sao sandi hake norok mannai naitokdi hake norok nuknai dogar bodi hake norok phiyogui rijaknai kaitoni thanio sing khakjangnani pholao tornani tei loknani tei mathangjakmani kokno saimanani tei phola katharbai koboljagui tongnani bagui saiman chungnani bagui kaiton thanio sing ma sannai ma naitoknai tei dugar ma bunai hinisao sing nogo siring ke ajugui tongkhe ongla sing kaitoni kokthai khanani bagui motharogo nukhung suri mungrogo kaitoni surima jagarogo surima thairogo sing thangna nangnai tei khanani nangnai paithago hinke sing sakni bagui simi suriya buini bagui bo sing ma surinai abo belai khire nangsogo kaitono manani bagui bumung khoi surinani nango buibo somsoni yakni yogoi mathangjakmani aro sokpai manthung aboni bagui ning ma surinai nini takhok bukhok tei bayap songni bagui bo ma surinai borok bo kaitono manthung hinai Jacob simani berem tangba batang sidok hake norok kising norokni somsokno gosilaidi khorok saite khoroksani bagai suri sanlaidi omotoi kheno norok hamri jagano borok kaham suri sanmani abo belai khe nango subra Jisu Kristo boni thuibai nono susawoi kaham hini goshuina kha nini suri mano kaitor khananai ning poito krakhe suri mani tongkhe paithago okokno sai mathakdi osurima sanma joto Jesu ni mungbai sano amen